nya boss no ono onye akatua ono papa nankasa ono no die wo unity for ntito ono we ya pani na kaudi na chia na ko ha de wo ye na wo sua bibi afrim boss nankasa ono akatua kro so wonye bi nti wo ka ho no ne chese wo ye waka ho nti amasade no edaveti nipa bebre to be kwa because of an inti na na aboade mu panyan no da fom krikra edifo yo mu nsama baya enne ye expose wo mu obi nti ase a wo se Kristo sum kra won sum bi e bebre ye frɛ wo mu sikanti o ma davet niema bia ensen de aka ne hye Awurade nsa Awurade ne be fidi ye ne bibia but niema bi o ho because the first thing ne ba ye no ye hundie kom I can smell the second wave coming. I can smell another great lockdown. And inti first the no a boy empofrimu but this time dear Mr. Oniti phobia say the obetumi na de aka hye Awurade nsa ye nwie kra e kon na ye gina no ano den na menim yi se onyame de onim ne ma na de mesasre obi mu ne se ene onyame enante pepepe yi that's the only way e be ma wotumi du ho afofi when nyina na gina mu a you will perish Mr. Awurade se ma oma wo perish me de eture bi obi beka oh obi abegina wo hyenkom no Bible can Joel chapter 2 verse 28 o si di ekire no obehwie ne honhom egu honam nyina so emma ne merima nkola ne mpanin ebi be soso adaye ebi bi huhu ni so ade hu ampaso sansem ne nyina e play ni kono so what you say nti mesro ene wonyame ayankofa no enye tight typically tight yirimu pa sa efri sabre ya ye kono mframa nam wiemu no nye kono enemo bebre ene yehu ba ye medane ye prophetess metio menye prophetess what you say me kofa adeso duduru meso ame ho so but ade bi wo ho a mete ho kakra e de a kyerɛw mesrɛw sɛ ade bi a wodi si ho a eni kwansa wodi hye fridge mu se mo na obehia anwa na obehia enima bi eni kwansa hye fridge mu a ya pebi kakra si nche baabi de aka ne ye wonyame adwuma na ni titiru pa ne se eni wonyame ye nkofa ne munye tat ni titiru pa no o pastor kiwi ase aduane nyina onu wonyame ntam nye tighter masa asembeto eni wonyame ye nkofa no memunye de na mframa ebo no ano de nima ekoso nyina yesa hye nyame ebuvo kan America for she started demonstration na mabontin min kotin a yama e de say samanse woman foi e say yama wo mo right yesi so obo adwuma ma se de amanfo cheche wo mo ni bi ekra adwuma m kra empese e be mo yesi yama wo mo right o tunim na akocheche na samato ye de mragu kwem which is any kwese 10 commandments no exactly we any but ye de abishim and the groundwork ekoso nti sabri wa ma ho kwan ye wo grace period sa wa ma ho kwan ne nyame ho nkonkron mefa nipadua no mu eni so a de ebobo ba no untumi nyina wantumi nyina so na oslepo a ubekose yi man kan kire wa menue nti me dawuro kese ba ko ne say we are living in a dangerous time. Prepare yourself. Get your house in order to meet Christ Jesus. The time we are living in is very dangerous. Man can't know what I mean. There's a mekaso na wamfa me wi madwuma. Me nya prophets. Ma me hu se kuku bi so. Enye this time nya numpu ho asam ne yeka. Nipa kro no ono no di tuko so ono se kuku so no. Ono ankasa kro oni enwoto. Nti na ono wure mu na kwa mu miebie ne koto papa
ni nya wo nkofa na won true light ni firi soro mfa nto so ne sumnyira anye sa you will be in trouble. My friend, did you hear me? Me make cartons akese meye na mehu wei. Most of the time ya na yenum bi say na people think mama na chofa fuko. Ai parakora woni bi onfam fuko. Oh no dey won dey but ekwan hu bi say ena nyame ebe fa be ka kire me mo clerical me nya archbishop but who the menu masem di agora asem beto me nkasa kwa onyame wonfa me ntena ha kwa onim de oye oma me hunso so onim de oye bia wo de wunhuni but de me ka kire won se so obi kasa ji bibi hya wa no popropo ma asantefo mo matirem yenu nchichemu dunso oseso obi kasa ji bibi hya wa no popropo mu a oni watem and inti me sraw me paucho get your house in order enya wonko a o man ukun wo prepare de ani kosi ukun ani ma manenti ase se Yesu Kristo wo babiem kan de wonim kire no sister na wo won sa sei efiri ni moja bra me dia dance pasa wo yire de ekoso no wonti obi a case wonti se dogo bi no be na emum mane sonte sempempenso ayedru no enye fadi agoro so wotie no obeboa no ho a eye wono a so wo moa no ho a wo wie wadwuma sabre wei eye kokobo Noah ehyasie bodawuro se ensuo beto nsu yire betua fa asase so nam se na nipa hu bi danti omutrotro nanum asem so as matter of fact nipa ni bi di natem obi kura kan se wono no wote wono no wo ye aimless Kurusu bi gu abontin pesti kadia sisi adan agi wo mudin enye sika no wono de wa nhunu no wosi wono wo titi nanum nti nipa wo mubua Noah eye ne nsenum ene ne ma ne buaye we kofa dua na we kofa sei we kofa dua na we kofa sei kopim tamo nsuo no koretro bi emu na kakra ese pitipiti na wa ne jaye onya na samsi kan akwa we kase na dwinmenta mu hwe na bodje se masa mpofim owie no sisi di no wanan ye nti ni yipa so what you see nti nkofo bi kase o rapture be fire ye betu ako me bi amu kan Bible no sisi di no wanan ye no nti se di no wanan ye no se cruise bi entu ankwa nsana ensu yire ni ba be wise was sisi di no wanan ye no sa na nti ye bodawuru no ak no ene ye bobom ye de na do abobom no ye nyansafo ne be wura mu bi na ejan hyew this time nyensuo ne be fa wo eyeja ene ntimi gina wo nyankopom mu bohum su tu nyansafo fo this is not the time I di ye ni hwe wiase pesika te se de nenkofo bi sikani brade kru nipa bi asabri nkolanketo nyina edwane toa sakawa they say Freemason any Illuminati nipa kuno no this is not the time because me tena se no me share Bible nu so se wo na wiase dapade nyina na hwere okra mfa wanye adwuma yehu se misisi adan to talkers the bi chicha nkofo bi companies na minim kwa memmo bo se tawusi nso ne eno ne ye bi so kire nipa nyasika nyasei ono so so ma ye mfie dioso abro so kora dio woche abro so kora dio woche enaketwa bi a wo bedi no asase so wo bebre wo mojani akokum nipa akoton wo kra ma bonsam no wo ye japade am obi abema mo piafo am wo wu akoshe nyansa be na wo my brother my sister nyansa be ene wo woni abria waso se busuye de so ade aso a wo pesi e boldin eyi ba ye kasa wo no waye na wase fie ye mehwe no anye kompapa so na afaye no se obi ama onimo ye ma onimo ne se Yesu Kristo ba na wanko bi na nkohye a na wo amma wiase kora kaye mi nada mi kamechira
Bible so nitifo hu boni ebeba no wode na ho ahinta na ntetekwafo be fam nyanso twen obi o ya atetekwa ntie futuo atetekwa wo kasa wo sefa wo fo asem fifi odi na wonim ntetekwafo sa no mo kasa ntetekwafo wo hwehwe Jesus wo se sa bre we ade na ho kopesika na wonyidi modifo iso no mo ka pesika na gidin e wa asase so wa bre mfie ye de ma no sei na wudi na wako nti wonyene wo pes baby ama flesh yada mebo anyen ye ekoda asase ase ma mfote awie no wo pe baby ama anyen yada no wadwodwo no ho ba wo kretu mu no hu meti mu no eno de wo mpe baby a everlasting wo mpe baby papa manana enti mi wo ami busa wo ne foku nsani aso ne hwe ade last me can say yin nyina benya internal life obia ni wo be perish yo yin nyina internal life obia benya bi wo ye kremoni wo ye buddhist wo ye busumsumni wo ye sakawa wo ye freemason wo ye hwanhwan wo ye dian obia benya internal life but ekwani yitu obia wo bebi wo ko spend ne die obi ni internal life wo ko spend ni jem obi so ko spend ni New Jerusalem nti die wuye wo awudi adanse se internal life no be ko spend ni jem ana New Jerusalem busa ho mi busa ye twem ye transit nti sa wo beji wo be boss sen wo be bia wo ye transit ya wontena wo nche won hwe yensu be fa won hwe ye de jabe ba betu mu te se de ye koto Sodom and Gomorrah wo wie ye wo se de Sodom and Gomorrah se de wonyankopon de wo ye saa na Yesu maye to so mienu obeye kokin lot ne ne ma before it's too late nyesa awrade bu fuhie sane wo nyi chin yi ado jane na kokin lot ne ne ma na muntum lika nkopepo no so ne jabi betie gukuru nim sana mpesa otiase ye bode wo bebi obefa bia wo nyame wo ye nitifo wo fa na sem nsie na ka ye de ye ne ho memi se memi ne hwan idea ni be fie se ne memi nyame ma me sa privilege etumi betena se bie Bible mu kasa kire wo ni nyina ne se ebrede wiedu ti wo nyame asesa employees from unusual places and wo maye nanu they were talking so wo bo asem ne nimtia na wantia enyi obi ne kuma ntwio boss ya ko ne de ne tia agi akirema empempenso yedru no danger is ahead of us we are sitting Daniel butuntu huni eni ma sheki nti wonya huni wonya me bie wani ya wo huni ekoso wi ase eni ma ekoso nti wonya nti ase sabre wo da hosu e afi na wo sukum ene yire afi na wo chimpana kese afi na wo bokro no afi na sikanya wodia wodi nkontompo koje afei mum na wukoton wo kra mabonsam hey ma ba no me se me mabra me nananom o mo hwehwe Yesu Kristo no ma parishia me mabra me free me so ko me yema famudie ama masefo anyankon so what you say nti wo so ye wo famudie na ye nananom bi ewu saka wo mo kyensem bi se ya nka nebe bi omo da no ko omo na ho nshira no se wonyame enam yeso ema wo tensem bi se ne se obebu asem ye nimtia adam unhu se di obisi obi yiwa no ene nipa bebre pesika na ya na nipa bi refi se nyame on ne bohie ni no obodefo bi o Bible no ko First Samuel chapter 2 verse 7 First Samuel chapter 2 verse 7. You ko Bible num ko hwade. People don't know. Osi Awurade na oma obi di hia na wama obi ediye. Obre onipa se na oma onipa so. Oma mobroni so free mfuturo mu na oma ohiani so afri sumina so. Sa ode no betena emapoma
emapoma mu na wama no enya enimonyam edwa so atno saneni part emranti esiso ne mmaba wa etiso no so wo beti we yesese se wonyame ono na omo obi di yie na omo obi di hia nkanya fe na wokotwe obi mojade agisikada ka wonko join ni kuo enko sensan krata enton wo kra mabonsam wo because of fear wo pese wo sie ka sa pese wo da munti da bi kanye say yebeti ni ma we yesese sana say ready no na mo bi di hia eno mo bi di yie eno ma menchi pay papa yi wana na sa option ni ikuta no dia na menhwe bia no obi hu me mobo so what you say ba yija papa no ni yakowiase akonsult wiase nti ne wo bi chini nia no mia na kon akunu na wa chini hu moja nyina na wo de kojisika first na won tisi yakum obi wo Ghana enne monte so itimi kum obi na hye babi ni nyina ne se sikani bra wie nipa ye jawo nyame asemi ho nyame ya oboso ni asase bo nipa wankasa wotu wa mojedi wo afrisania mframa doctor for your operation ye hu baby a wo mframa bo sa nyame ise obre wo nipa ase na wa ma nipa so wo mo obi di hia wo mo obi edi yie sa nyame na ekasa enti saka wo bibia nkasa nyame ni echeben no ye ncheme nipa oba wo no tesa wo ma ye mfa ye nkwa abosomsom ene osayim nso ne bentume ni hweme man Ghana mu a emrante ne mabawa ma me fo ne mpanimfo obia tunani edi sika ne ni nipa kosayim so what you see edi ye kosayim echie edi amane hunu abatu yemu biso imu sofo as nkanya me fra no pawo sika ni brenti sese wo firi kwan no so wa direct last no me papa wo preach afas of die asofofo a omoji akatua mitina se a papa preach wie papa wakasa wo kawon kawo na ka ye bucket husu koko na ka wo yidua bi hu mire kawon kawo wo de kawo de wo fo ana nyame aye wadom ne ba Yesu Kristo abe pay price hwie ni moja e de agi amaman te se de mebo enwum ne bo no de kan no so o de ni moja agi amaman ana nyame nchade wo tu ne ni firi so no hu mobo ya mansaba no de ni moja so no wa hohoro ho firi dwamamum wa hohoro ho firi abosonsum wa hohoro ho firi kronum wa hohoro ho firi wudie mu wa hohoro ho firi niema bebre mu no wa chiru di wa ku chiru di sei no de egu nkwan mu sa papa ye adwuma mo na ye gisika mi busa mi valum nana sa papa yi say ye adwuma ma sa papa ya anya bia ye gisika because nkwa wodi ama no masa usika intimindo nsune lockdown we ba ye niema nkoyie asofofo ni bibiri fo mo waje ni nyina ne say ntua neka na nkoye de ma no anya bia bi busa wuji ase ye adwuma ma papa nwanwaso yi a odi ni moja beto ho ma ye a yesi ye gisika nti ne sika obia pese yehu no wosoro opese wo gini din yehu no wosoro na nipa hu no na wo metuma ba na nase ne abehwie bibia gu ho ba enko wanya no wonjie bibia o mitie papa nsanus papa yi wakasa boss na wono ankasa ya boss no wono wonye katua wono papa na ankasa wono no die wo yi ni tifo ntita wono we ya pani na kaudi na chia na ko wa de wo ye na wosua bibia firi boss na ankasa wono akatua kro so wonye bi nti wo ka ho no ne che se wo ye waka ho nti amasade no
e diverting nipa bebre to be kwa because of enunti na na aboade mu panyan no da fom krikra e di fu yo mu nsam abaya enne ye expose wo mu obi ntiase a wo se Kristo sum kra won sum bi e bebre ye frɛ wo mu sikanti o ma divert e wi asefo pesika e Kristo fo so saa brother sister empepe so ye dru na ye hu danger. So when you're meant to do nipa, or more be here, and more be here, and you're careful. So when they bring the passing, and more many pass there, and you're wise. So what you say? You see you Musa, and there will be a soft be a person that came. Baby, what's your crowd to Musa? By what person that came? Obi aye leader yati asore no ono no wo branch no ono no person ono no that came. Where do you think is going to lead you? It's going to lead you in a different way. And now back to when social media young boys see obi aso a prophet, they will prophesy. Me say come prophecy bia and cannot to commit me o. Come me dane we na me bibi kire me an come betena se ma ha mani. Na come me bom bata hanya. Na come kan sam fra mu be frɛ nyagro but me can say radio ni munyam say wa ma me good leader to teach me the good path, to teach me the good path. You mu be bre yem pa disua, you mu be bre yem pese be bre ye ho asia hye obi ase no be kyerɛ yade, but wi ase wudi obi onim kyɛ wachi no wa kyerɛ obi bi akabua wo nipa be bre from ho sofo, but they don't want to humble themselves to somebody who is ahead. No. You be in the niba kumienu. Or shan kumienu mi and say bemuno, or so what no. Nti di we see the chile no, yes ye di chile bi. Obi a person ko TV so, obi a person ko radio so. Obi a person ko TV so, obi a person ko radio so. Di obedi kura woni bio, nso person ko tena radio so. Wa bra Ghana abruchira no ne yenya wo mo ka me se Ghana nipa na abu wo fadwo ma nipa ni ugina bonte nipa ni nso nipa na je nipa bebrebe wo mo wa bonte no wo se gise wo kotena radio so wa bra de obedi kura woni nti e koba ne sa wo bebu nkofo because you need money. Ye pesi e peja ye hodi ye hu kogina baabi but wo nyame wo enwonwa nti kan ye wo na ate abrochire no nyame se ka ho ti se de mi nua papa shi o te na brochire wo nyame se ka ho ko Ghana wa bra obi ti ho ono no pa haba sa ko Ghana na ko ye madwuma na wo te Ghana wo susu wan tena radio so na TV so obi entu wo asam no ntumi nka. I wonder ene ka wo na wo abrochire no nyame se ko Africa ka nko ka wo nko da. We are chasing the same thing that they were chasing. And what you and your media mayano, you sent Jan ho, echo pesi can be free baby. But we hear me go heaven, no sick so could Lazarus no ye hear me walk away. At the phone be so coy. So what you say? It is so yummy, what the mo ni passo, and will bring with the passe, or more be here, and will be dear. And you say, and then not to pay him. Number you do begin to be a fanasa. And yes, the would irradiating to Tintina, or my winner before Debbie. When the four, or the phone the actually do go man and come. And you are the phone the way to talk as if you have Mr. Bedingamia Samatin, you may be a say. Into maybe Shana or cast thousand in farm. What do you say? Because you ain't showering. What is that tilapia fish? You don't show me 3 days over pro. A bayam see a shaman chili, Namin Nakam. So what do you say? Your shaman chili is a Kobe. Near the fresh tilapia, near the Kobe Susu as a farm near Kataswa, 3 days over corner fresh one and not pro. Not the Yashan chili, no, that's Sujin and the ABC. Why? Yashan chili. Into me who appear when
sika wosisi adan woyɛ niema bebree bi companies a wonni Kristo a me hu ne sɛ fresh tilapia yɛ hyɛ ne nkyene ɔnkyɛ no wapro ba enne ɛno na yɛgye nyame asɛm hɔ ne yɛdi akyiri mbaba wɔne mrante obi apɛsɛ they say what to cast until now I don't have to guess sorry happy birthday to me. Yes, my name is Nana Banamo. I got Range Rover for my birthday. Na Kristo need to one libre. And so we come the cry as me do him message in a man here. So what you say? A fierce was nega of a bay. No man here. O try video number 2 was side and side. O no kura na beka ye. E dey evidence kan ho say. Ka no e obi dia na mo kosere ye. Wo Kristo ni. Wo Kristo ni. Anotu wa meti hai. Na ade se mekai. Na se da kohoro. Na me de balu atetale ho. Abusiamo me he. Can you guys thank my husband for me? My birthday, he bought me Mercedes Benz. Thank you. Odo thank you. Na video see me so. Odo no wakoto ensune yazan. Hey! God will expose you. And you say na yesika o. E man na mumu kunu no headache. Mumu manya heart attack no. Munje die krusu bi ye na atro fa. 99% e atro. Me hwe video no sanam simi nwe yade. Ye no ne say na amene. Kai anibia e Bentley. Jaguar. Say Jaguar. No wadi mi kabu nkotoje no waso ni kuna kulem. Na cruise bi su di akire. Ooh, say ayazan. Who are you fooling? And the moye. Ade bia di pa obaye no. Bibi be sio. Onyame yinsi na cheche. Nti wo betewa wose wahe mabrabo me na wose kam yesi enima nti ye the headache pressure atu cruise bi so nti including asofo obi agene akogene sika gas efie anso se wonyame wono na bi ma obi di hia na o mo obi di yie ena ye den na cruise di echiri na ni age enero Mr. This is our This is a lesson to learn. Don't pretend for nobody. You pretend he sees you. He sees you. Think he said we have to have this and that and the thing Yamishra ye debut. Yamishra in Nimamu. Eni sika de jitemu en kwaje de yenhyira wo mimiti we man abna no to amiti we opra mani mire no ba ko sei ni nyina ne se woje sika nyina bi ewiase japade nyina bi nso woni Kristo so what you say enti se fofia nto ata wa ye adwuma yehunu obi be fa di so kwa oni nko enti wo bia ye truly di won kwa mum ni wo pra yonko no enyi be gate bi yonko no kuro no basikafo enyi bo mu size kura ne so what you say so you do yes ye chi na wiase kire ye de ye nti people are turning from a choir no nyame pese fa so what you say ye ni wiase chi o you need your city, a bit no tone honam. A bit tone, including some of Christians. Ye told your home, I'm a member in Yesika. Yet near the year. Be about 1 Corinthians chapter 6, verse 9. Was it in the new year, Trasam? Was there not some women said, 1 I want to know, read Yak on Yankopon and Indian. Mumma wan Adamu, a jamamofo, what eh? Ni abosumsumfo, what eh? Ni our sayer for.
ahohwefo ni mmerema woni mmerema da ni awifo ni anibrefo ni asabrofo ni ntokopefo ni emimfo rinya onyankopon ahenie no nsema na bobosi Kristo summa ebi wo ye ni bradio ntema ye ditro me birthday me showcase anye party a obi hu se nyame ehira me ti mame pretende se mi kuna toka ama me ni prepare ye na mani padi sade adie na chi e ma obedale busumsum ni you worshiping money ani brentio e di fortufo yin safom ni enam owi a wakoje follow me boy abayifo nkum money oil sade be ya wo benya sika wadale busumsum ni na nya huni ebi ton wo mo e ma mema na wo manya sika ebi no ni nipa ni bi dida sade be ya wo benya sika ene merema ada ene omo yoko merema no ene dida sade be ya wo benya sika wasisa nkofo mo ye sanyema weni osura henie no wonya sika ni brentio ni ye di sanyema weni na chi so what you say nti so what your friend sofo no won naka ma na chese wonye powerful na chese nyame nhira no bra udina ya churu no nkwa mu ni ye nhira kese a nipa sika ntimi nto e wasa dum mi firi soro na bedom so what you say enye sika ni yonko ni obi a moja na so de so debi get this ti sanyema we yase ne say yes nkade na unyankopon say and they say 1 John chapter 2 verse 15 wasi mami no wiase ananie ma wo wiase so bi do kodi wiase na ija ne do ni mu di wo wiase nyina ye ni wakono asetene mo hoho infrija no efrobonsam e wiase ne na kono tie ni yiba e wiase ne na kono e chem but you ye di unyankopon pe no betena ho daada e wiase ene na kono wo gas efie sika we companies we yen kasa nyejumo yes bas wo nyame won shitu hunuru ba bia empepere wo hu nkoduru ho so what you say by your prayer home we sharing women's blood just to make money mfaso wo muni say ye difo e wo moja ho fodie ababa wase wo power papa wo pesika ni bia mana ba ware no what ya sore dem no bi akoda no onyi nsan wo koyi atogu at the same time wo so bi meye no wedding wasitene ne wo hiye wona wontene no oni nya wonyankopon ahenie yeti Kristo sumo ama sese no kurasa e wo puppets mako ne kan kure why because they say one come fu wiase mu niam amanipa they won't even listen to you ya nshen nkom anka se me hu sa wo be kwa brochire me hu sa wo be ware me hu sa wo be sidan me hu sa wo be bi hotel ya nkeka sanse mu yi a da bi ni nyame nhira so what you say di wo nyina betwam so woni mu di wo nyina ebetwam die wo nyina ebetwam nti be wise die wo si wo ye nyina ebetwam nti yenye careful me come chiro Christophe ba ka hu se bibi so a wo be ye bia o mo sori ana maka ene onyame boa de waboa ne ho wona ka che so onyame boa de waboa no e ma me no to nsema o kekan di ne se urade wo boa de waboa no wona ka che wo e ba ye di bu nkofo no sister de yakoso di pe hu bibi kan o na urade e wiase onyame wo boa de waboa no wo betuma boa ho e di pa na betumi de aboa ho ne so betuma boa ho urade ko me boa ho
Ko mebo. Psalm 20 verse 6. Oso Onyankopon oboa de o se dey mama kenkan. Bi o Bible. Onyame boa de wasra no. Bi o Bible no ko Psalm 20 verse 6. Onyame oboa de wasra no. Mobo bebre. Nipa yira, but they don't see it. Wasi afei, munu se Awurade boa de wasra no. Awurade wo boa de wasra no. Psalm 20 verse 6. Nye Awurade boa de wa eno ya santefo nwoma etiri so nchichemu nwoche. Nso wo be ko asori fie no obi kan Awurade de oboa de oboa wo so oboa de wasra no. Awurade sra wo a no oboa wo oboa de wasra no. Won sra wo wo moa. Awurade boa de oboa wo sa na ye de kan. Sister de ekoi die. Baby wo nyine duru aware wo nyanya bi die. Awurade wo boa de oboa no ho da bi. Awurade boa de wasra no. Bra baby wo duru die. It says happy question fie kura nkenchen Awurade boa de woboa no ho nti pe bibiye brother onyame wo boa de wasra no wudi sansem na chia wo bekokudi sansem. So what you see, we are living in a dangerous time. Shishawaje nkwa na wo kra be me shishawaje nkwa prince be chiwudi wo gwama ne nkwa mum prince onyame moja no ne be hyiegu wo Calvary asase ntime nyina ni mu no prince moja ne be so ne be kokuru wo mu yo ene oboni na koto akene ne ya chiwudi wo gwama ne nkwa mum eno wodwuma na ye awieye bremu. We are living in a dangerous time. Your grace period sabri wo be bre wo asema Kristo bi obejo udi agoro so a asemeto time ni sha sana mpesa oti ase minwe ye timpintin kwa obi e pesika obi e pen ho anya obi now money becomes our national anthem. And now obi tifo no one see fear obu no say ne so useless person ohun bi da nso be kom na oye Kristo ni mapa an wonyame atro ni di wo nkwan mu no ja eno ho no chini ni nyina ne say wiase sresem nkofo me ma bana me wiase me mfa o srem yo wan srem yo me mfa ba bia me ni kire no nye benefits e fam ha me pata ban na me di etuo me pata ban na me tu e bre ni tu ho ene sikafo ni bi wo mo tena se ma wiase mu niema ene wiase mu fefe de ho mo be hu mo bre di fu dam e dan tu ho e da so be bom na sase age so na Yesu Kristo ni abofo wo so nyina e bi tutobento anu so e bom ba sase so no adan na sikani bi o tena sase so anhyeche Awurade akira kwan be hu ni bre di fu e kame chira o se wiase ni mu fiti ase de be hia sei de wo ni nyina e be dwuri atogu earthquake bi si da e be shiki asase na se abedwuri niema ni nyina egu fam nso eno na oda dwene ho wo gyanyame asem ho na wuchini no waton wo kra mabonsam na anam utuwo wonna uni ahoto wo mobo ene wo wabusuam unu nuanom na wabusuam eni brenti na ba ko dimirika okoton le kra mabonsam last me ka kire mo se sa ikuku na cruise bi join wo mo church sister waton wo life wo kra mabonya huni ho ya sign sika bi dia ma wa aya so wa ye no wo mo bo bebre wo mo bo jinimo na wo be gja ho mu bia ba be fa diso no ko hye jinimo ko competition wa busuanim yiro ho na wo de jinimo wo de ye nkuntu djuma no na abesa ko hye so what you say sanete ni nyina ne se wo bia adwene edesi abrochi ye mu bebre awari gugu ye nyina adwene sika wo ba awari me busa wo ba abrochi company bi ne fa wadwuma me churugu wo mame nso wo ba ye wona ne kunu ti ado nwoma so
Bama ne yiri pesiko mkosi fie ono so pesu kusi mansion ti maame ne fra ekuya na da be na be ba si dan mama de maame ne we fi se ye ba ware ne ba no wo betena wade ase na de wanchi sikasem wo mbe ko a wo mafo na wade ne gu na nkola na se sigo se me no wa come here Jesus Christ and pampenso ye do no we are living in a dangerous time. Bring ho hwemframa ebo wo wiem nso sa bring obi kochu obi mojade akopesika mikasa tre no me niam mranti a mugo universities mabawa a muboy muburu nyaman ade pesika young boys amonto mo klama bonsam se mo nhye na mo benya niam ni nyina bi but mo be perish me kamechira me nada. So when you me and the more be here and more be dear and you be wise. And you be very wise. Chumufla bosonsom. As soon be anywhere was asiswa, a bit to me do what New Jerusalem, apart from Christianity. Apart from Christianity, as soon be anywhere was asiswa, a bit to me do what New Jerusalem. Apart from Christianity, what's an uncle among the woo over shit? Who your Buddhism, Yami orange get killed, no woo over shit. Ote, who join me at the say Illuminati over shit? So what you say? Who you Hindu over shit? Usuma bosom over shit. The only place I will be far will be Yankwa and the Saudi who be my Jesus Christ. So what you say? Nti John 3:16. Nti ne nyame ama na ye komo. Akorensa fo kura timi kotu. Wo de ka wasem na da wo beba no wachi watu gem. John 3:16. Uchichi korensa ni boduem a wotumi ka. When eno na ye big quotation, eno so na ye easy to know. Only John 3:16. That used to beba wo de beka or the eno wo begina no so do watu gem. Only John 3:16. A hope. A big, but a common quotation. And there will be an. And there will be an. Sad and also easy. Or said you when young coupon, see who do a while. And your what you say, with the common quotation, to yap with them to was in the tea as some knee. Was said you when young coupon do we are seeing it here. Who do we say you perish? And those who when you do we are what the Bayadi or the Bajini Panqua was to send you when young coupon or do we are sinning. So I didn't drop our own corner my no be our Jimmy didn't see any year one year. So what you say? Did you so giddy? So 1 year, just so giddy. To 1 year, you pet obey. 1 year ni pe obayira why when you me do atimi awu baba ko pe wo hu donti we jai ne ba no de na be bo for de ma wo ene wo se gini din nya nko na muju obi hwigu ye no em benefit ma wo so wonyini so what you say wo se no de woni ni ase eno so nti na wo be ko se yimu nti sa John 3:16 so mo be kaya Tama no omu to aba. Omu to nyumbi. Nipa kro wonim so waye evangelism ama Awurade. Onyame nam sanyum no so de evangelism wo Ghana nyina nkramofo TV, abosonsomfo TV, budisifo TV, obia di fotofo, obia TV. Ote sanyum no. John 3:16 onapo ote. Busa ho se di nti na nipa no use quotation John 3:16. Amanfo de buatopa TV so, radio so, and Montana so, Nanyasam Ketua. Me sit down when you maybe check video and say, Abranti Janibunkum. I don't know why you mean was say, rather be minimum, was the answer. No, check video natural John 3:16 Bosa, I could see which not on the Buatopa. Ya, Ubosa Ubuatopa, Utimi Saya, the Sawan corner, John 3:16. Sa a hot keke.
Nkramofo nyina TV malam. Wo kwa free nyame wo kwa masalachi wo duru ba ne ni hono. No mo bo John 3:16 na manfo chisoroku ebogura waso. Mene waka me yeniti fo ko bie John 3:16 ko he de ho. Na se wonim de ho enne ma me no to me ka kire. Wo se se di onyankopon odo wiase ni tie ni yipa. Onyame de kan doye enti se ya nye de doba kro na ni a we will perish. Na sa da no duru ho ye ni anu ye bia. Obi so a woji onyankopon di no. Onyira. Ni nyina ne se so obi di onyame di a onyo ne sakawa. Obi di nyame di a onyo ne Illuminati. Obi di onyame di a onkoton ne krama bonsam. Obi di nyame di a onkoburu nyaman. Obi di nyame di a omokro no. Obi di nyame di a oni atoro. Obi oji nyame di bia onyankopon do bakuru ne di biara. Sa boni so nyina wote ne ho firi ho. Nti wo sese di onyankopon odo wiase ni. Sa wode ne doba wo no koro no emaye. Ne doba no woni Jesus Christ. O se obi biara wo gini di no onyira tie ni ye. Ti sa woji onyankopon doba koro Yesu Kristo dia. Wonye bone da entia no. Unton ukra mabonsam. Unko chinkofo muja. Unko kunkum nkofo. Unko bubu nkofo kom. Unko chro enko join this sakawane ne yekeka ho. Onye. So what you say? Nti wa ma wakonya. Wo madu yekasa fa ba kokoro ba afode a wonye. So what you say? Yekasa fa ba ko. Fa bo afode a brother sister nyandi a obeye. Onsumu ebe ha papa. But wonyame wo baba ko pa woni Yesu Kristo. Wo do wiasinti o hande ne ba ne over ma wiase. Etete no, ekumu no. Sede be ya ni moja be sogu fom ne beje wo nkwa. No so obi bia wo je ne ba ne die no onyira obenya danko. Na so obi push ne ba na obi pave way, obi pay price anato nchen. Ono so say I am the way, the truth and the life. Me no wo kwan no kora ne nkwa. Na se me uba ne mesi me fie na me di gate kese ato ano. Na wo ba me nchen no amfa gate na wo hiri wo anya bia wo nye kromfo. Nti sumbia wo mu no kire sa wo ye kromfo wo fa kwati kwan bi so akwa awurade nchen wo kwati Yesu Kristo nti kire se wankasa wo kromfo. Do de wo ho no wo ja do ne ho na wo ko huri wo. Obi anso wo huri wo no adwempapa ni nitirim. Obi biara wo huri wo adwempapa ebi ni nitirim. Wo ti ase na ye kura ye nipa obi ba ofie all of a sudden no huri wo. Sister anya bia wo watch mine na wo ho no no de na besie. Bi Bible no ko John 14:6. Ebi na wanti ni ye. Wo ye kremoni abi wasumpa na tie mi ye. John 14:6. Osuma bosuma bi waso na tie mi ye. John chapter 14:6. Osese tie ha ye pa. Ni tumire no ma kire usie. Sa de ba ya wo meye ose. Yesu se no se. Mene wo kwan no. No kura ene nkwa. No. Obi ma eja no enchen. Jese onam meso. Ote. Amen kan bi. Yesu se. John 14:6. Yesu se no se. Mene wo kwan no. No kura ne nkwa. No. Obi ma tie. Obi ma eja no nchen. Jese onam meso. Nti oye do. Nti mi yentwe ne se. Obi esi mansion. No the big gate. Door ato ano. And wo hene bi tifio, right? Nti sa wo be call hene ne nchen. Aje se door no. Security might ho. Aje se wo ba animu. Na wo be busa ne ye door na ma no awuram. Security man no te door na no ni Yesu Kristo. Ne papa net oye ohene na o te mansion ni mu no. Ti before wo be kokko papa no. I just don't go through the door. Not door where no be a man. Then you enter.
and you may be including a walk or my bulldogs. Eka home. It is a gate in Urano who said, what from war back. I was said, I just saw man cramani chinsu. No could take your watch into nature sergeant Bonnie would him, who pursue through war. No could do a hidden Bonnie was so. Tieni ba. Into was a minute of coin. No craning con ubi ma a janinche maho. I just a woman in a ready Yesu Christo so. It is will be conqueror. Was someone for Yesu Christo so. Obefa Mohammed the son of who ready Obwa. Who through war. Into who was some ye danger. Ye not so womb, by all Mr. Suyabetu. Ye bet too chio. So what you say? A sambeto. Ubia was some bosom. Was some bosom, but at the same time, Obako read the whole boy. Only Jesus Christ so. Now, when number who ready. It is the witcher door new. No disrespecting the door. No reward. You are endangering yourself. Get this. So what you say? Until you preach here, you catch you will be say, who some of us may die. Who think Remusuma jai? Na Muhammad ni baby behind the man. What no one in the door? No, who found the sword? There is no way. So we will ready. Oh boy. Until I don't blame you. And then may come for Jesus Christ in your mebano at the number. Only him. Never more who are ready. No one also so fun the sword. One in to know. So for papa no so a radin chair, bonin to know. Udu get in another check, chrono woman, ye yet watching. A woody woman, ye yet watching. Concon some person in Kumia, who I had in Tinchita. Abortion. Mojahigo. And you may be a woman, be our vacations will be cleaning because we're hidden him power. We could tell you when you fulfilled the thing to be uncle. Nti ufa dono no wa check you nyina sitire wa make sure so we clean before you get there. Atade e hye wo nya woro no wa hye foforo mpabo e hye wo nya woro no wa hye foforo wo honam abon no wo de no moja na hohoro ho na wo ho atinit before you get there because maybe a wo kono e ye nimunyam fie nye kono. So what you say? No wa hye atade fita. No way you come and no bone. No way you take you. Answer. It is our say at the official. What do you go massa? You are endangering yourself. It is our this will be cast cremoni, walk cremoni sacrawaji, as some way to them or casasa. Nyamia will say yes to Christo super. Now be father ban chain. It is a woman. Yesu Christo so no fa e kwa urade nchen na ya mahyew. Why? Because wo kohuri wo amane ho akoba asem wan hweye obewu wo ne say obewu prenu akoda amane hu ni gem enti se ye katre yi nuanom nkramofo ye katre yi nuanom abosomsomfo ye katre yi nuanom bodisifo ye katre yi nuanom bahaifo se wo munyane nto Christ a ni nyina ne se yinim de ye hu ntia enam se papa na wo ye wo kwan eni nti ne yese be fa Kristo so enye sa ba bia wo be fa bia ye bubu kromfo owudini kromfo bia nso ni wa yija no na de ye maga ne mo police fo kra so mu hia kromfo a wo mu nyaa ni na ye de na adom ahimwa baby o hine ne tie so wo ye kronkron filthy things bia nko nti di ugina kwan na no gate no wono na wutu ho a no wa check you from head to toe no wa cleanse no wa sisiu mpa wa hya wonya no yi no ato achene atade hya wonya no wa woro no ato gu utiri wonya no wa sisie no no wa ye kama no di no moja no di ahohoro saa no wa yifita te sesu kirama afi no animunyama bawo mu nti afei obi do no se kowura mu a udu wo hinanim a ompamo because wo fata se wo ba nanim efi ni wo so what you say efi ebi ni wo nti na wo ba Kristo mu a
ye hohoro ye ho odi ne mogya no so no wo yi wa firi bia na wo wiase na yi dwamamofo wo ye wudini wo yi nyinsen tugu wo atoro wo yi e de se wo ji nkofo kunu wo ya warese yefo wo ye saborofo no wo cleanse wo pepa wo ho wo hohoro wo nyina no wo ye kama nti wo da ho da yesumu utumu si ye shawata de fita utumu se mpabo ye de shaw no e ye silver and diamonds gu ho diamonds nko a ne gu ho beautiful and a show sadi ne de bechichu fita very beautiful utumu se e feeling kekawa bia eni ho wo ye clean na ye mama something ne kura masa se wo kone nchen a utumi ntwi otofista ngo ana wo betimi na we you bet na free usisi na dia betoto na wo baba wonem se de se mprebia so bi echo aya no wo koduru ho no ma ha o che me wa hefa asante no ayo me pese me hunu bie na mra ya na te say tell me trouble na se me fa mama high five no pu master bebi e bo mo akoto umpe nti ye de fa obi a umpe so be fa Yesu Kristo so akwo urade asa na opeso we peso chichi ni water festa oti ase oduro no ma challenge na te say o for one na green no asi challenge na ho me si bi chom na me si masa kankrama ba yu no pikura ki hu sana bebi peso mu yo omo peso mu koti Christ so mu be sisi won na nyim papa no won na nyim di ope won na nyim ahosisi a yitimi de koda nim se ni yisi kasa se ni yisi tutu ya namo se ni yenta de shem ye bibia won na nim enyima wo benya wo be qualify to go stand in front of him nti wan fa no so akande na nya de wo benya bie won na ntade fita de kuta no mpabo papa ya sondue no ekula no won na be sisiu won na moja me won nsam wodi be dware wo te wo kotina you were doomed what you say we you don't 14 ho there some no kan ekura quotation ba ko ya me depa o si Kristo kro ne samba me se wo a wonye Kristo ni ti me yeba Kristo kro ne samba wo se mumma mu akoma entutu munyi wonyankopon ni na me nso munyi mini tena bia pi wo meja fie se ente sa anka menka se nka menka menkyere mo se mereko makosisi baabi mama mo na se meko na mekosisi baabi a baabi mema mo meba bio na mabefa mo akọ miara menchen na de mewo no muso mawo ho oti ase wose ma wo waje na di ma wakoma ntutu wose ji wonyankopon di oti na ji wono so Yesu Kristo di se wo ji Awurade di na ji Yesu Kristo di a eno wo betima be fa kwan no so oti ase na de wo so ji Awurade di ba Yesu Kristo no ya do no de wo nyini nia masa you were doomed. You were doomed. You will perish. So what you say? And ninti na ya na ye dede no, enye say ye nuanum kremese me nkremofo me fie. Ti me maso no ansa me maso say bi bam nam de toto. Minim say ye brainwash wo nkremofo mu a ititie. Just say Jesus Christ bam. Anya sa pa se wadwene mu beti asem we ye be kama de achi onte ase. Mr. Urade say, ni baby o won kramusum onso nim se de woso mi Mr. Urade nsankramo bremwosho esum bia bremwosho masa to se wo bedo ho enye kom I just say Jesus Christ bam na so wo beba mu so a ne gina akoma ekuta wo odi akonya na to wo se ginidi so what you say na ndie minimu so ne se obi a waji Kristo Yesu adi no onkoya abortion omuru nyaman obi obeye sanyema we ne chese moja no nso wo so oniu
Unyanin to wiase mu niam nkoton ne kra ma bonsam. Wo ma wiase afefedi ni nanim. Onni atro. My brother, my sister, man can't tell what we are living in a dangerous time. Time is near. Me say asem we miss sharp. I'm inside the age of 11 or so 12. Kiditia, unyame wo shasi prepare me achana na me unse you don't know anything. You've been brainwashed for so many years until say Yesu nyo wunyane dia pa. So we be free santum to ya na nya kom. Ni achoro so say eso ya bi wo. Ni achoro time is near. Time is near. Actually, you ready who say menina dru baby. Still I mean get the memo. Nti na wo so shaky grounds. Ti meda bia na so ya bom na asase age so. Na Yesu Kristo ba. Ebi wo mu timi ko na menka ho. Me sori mesu sa. Ti wo shaky grounds so ankasa. Ansa na mani ba me ho so. Na mi hu say say baby e yedru ni. Me kai one time bi. Me nyasa dream no me say ade chi yem mbia wonten me bie me poma me hwe wiem because de me hu wo mani so say wiem age wa na han pa at masa ni kom na manfo tumrika me say da no na me nya dream na ya najo me gina park bi me say won tati awai o panie kora fita wo hu han no so too much. A highness so too much. Me nim de make me dia compare no. Masa, sa highness be do so. Ube boda mama Christ. Ube boda mama Christ. One time so me da ho a high a true free so me hu be da. Me da fom say tim. Ti say ye eye e de say Paul. E wo da mascot. Me da fom say a high ni gina me so no na no dey ba. You're great. Mr. Ready, sir. When you see these things, Massa, won't for again, yes, why be more? When you are sent to you, be yes, so what is here? Who will be in yes, Say, Papa, no so forward, or Robert Tadian, or show for no show Pabua. What two who say, well, you come. Hey, you and me, you be no. What does say ya? Will be a such a. And to what you want to say, won't you know when you know who won't fancy you. What the other say, no be a suit, what, or the children, or better on the wire. So what's here, say? Obama, baby, a woman and them baby a wooden. Until up to now, we know who I know. A trust to soon be Muntisha, see one pie and a first separation, and my two knees soon in them. Baby, last me catch them say, no, madam, I train on a tea, Diana say. Madam, me tea menina about 1 o'clock. A year one. Nehain shilling. Come on, I'm sorry. I can't say none on Ziamo. I can't crabby, none on Ziamo, Massa. I can't take it in a nabo. Says in the book, pay as a baba. Obinya name 9 o'clock, Anopa. Obinya name 10. Obinya name 6 o'clock. Obinya name how much at 5. Me person utin you may be a say. This is not the time I chili. One let them go. Let them go from you. As a matter of fact, the crowd will not from all. Now, the woman a son will sing Bibia. A son will sing Bibia. By Christopher be sably to 2 years say. When was me say me to it? Opera, only me a pet. Upon the second yina of what I just have done be free so bedroom. A year sin what did you or Sika or say?
Ba obi ye kuchiri ni di wo goma ni nkongu nye wo bra yonkono no. Enye bengeti yonkono no osofo a wani abre a wo se chinchina gise wo nyaka. Wani abre a wo pesika bia bia di no. Wo di na ye kuchiri ni nkongu manum no. Wo chensi kafo no mo Ghana no. Enye wo mo yonkono wo. Una mfobe wo a uchi bicycle mebo. Masa enye wo mo yonkono wo. Da wo be hu sanyi wo mo yonkono eye da suru ibeje wa. Na wo betututu bento a ano den na be hu say yes. Ye kan di nyame ehira no eye di obenya tabaye to wiye bre. Se nyame ehya wo nchene a unye komosa. We are great. Ababawa se nyame ni moja na soso a enye na na ba na mo ayenkone wo. And woman that will cast him, master, forget it. That used to be about woman for casting into near woman mansions, woman friend to near Hadi. And so the Christo ni Baba when your memo just on the so. The Nabana Moy and the mentor. Ada when you the birthday, I'm here to rent over money to also was here and and into Jamie Christos and gonna win and home. I could turn the home and say. Eko yede abrochefo eko ye wa betina brochi ma me no chowa na me si dan na sister na nyame esane abeho je wo si dan ahisi manhye ya bi ko nye ne fe ne yonko ne wo ebi asefo timi do sika brage ba ye de ye fa Yesu Kristo brage adaye Kristofo etu bi ya no mo pese papa no mo de mo ma de ye ketwa too much. I got money, I'm loaded. I have this kind of cars. Why can't we brag about Christ? And why yes you friend to your hobby? Baba kono aye someone no si wo. Adaye wo nyame amuni yi. Nyame susu wo mo bidi hia, no mo bidi yi. Obro ni pase, no mo ni paso. Ena hia ni yedie no nyane nyina ne physical cash na wo no. Enye ni nyina le yesi se wonyi sika sisi manhye ansa enkwa wode ma oni se wa ma wodi ye obi e bi kura o se sika na ma fisika wo be hwese wo be fira dum nim onim ne ma onim be bi wo du obi agina te se de wo bata onim wo ma wonim de wo de ma we ya e be ha adwen na onim de wo de ma we ya o se wo we de we me de ma na de chekora me ba wo fa de nsanka na onim de wo ye petre sana wunyame sohwe ne ma wonim die obi sika sophistical cash ne ma no wo ba hwere no wonya ne biem otihwi mu a ye nkɔkye ne ba bia je se ede se bol gatanga no ha je se da mango ɛhɔ no ho an ye bɛkye no won di sika to so a ye nchi ne be fi ba bi wogina nti wonim ne ma nti wonim ba bi odu bi agina otimi pagya obi ara drum pempenso bi no wo tu sika mo ni ji afiri ne mu nti sika ne kuta na kura just wo di ye nyame adwuma won nyini mansions efie wait no ne dia ne se e kwa be so no nyame adwuma be fa so be koso nti so be be jina no ye time is money wono na jini ni ho sa so what you see so what you in there and the software be pesika. They want people to see their mansions. Nyame ehira mi o. Wo kopna so focus nyame. Ya na me fi some dem kwaje amonya na be kasa nyame ehira mo. Ba me hu some mu bi. Mo dem kwaje amonya no kasa nyame ehira mo. De bia mo be kasa nyame ehira mo. Eno na enta be ti nipa bebre o. E ya kasa mo woni fi a mo sisie. But ne me pese me nua no mo bi ti ase se. Nya no ne ehira no. This is the time when you have to come out and tell people the kind of blessings when you make any so what coaching would ding and won't come with me. Mamma, for yes, when your mamma can she left and be. Namoka wo, ne di for to free. I added she, we are singing now. Or so for back of four, or pursue your private jet, or to talk as EBA, or we are open no one own personal airport. So when you mean for Sadia man show sir, now people who conscious Sadinina, a bit take you out from Encodia when you know the work we are back.
wodi akire uhyia na wodi nyame ahyira no obehu wo TV so a ebia make say onyame afre no ababa wa wasi so abrante ebia wodi no yesi ebia kwa akraie koko preach afi all of a sudden oko preach ba ko mienu opekwan ko TV so ohia sika no waba adofo momo a me pesika kuti ebi so onyame fa wo nuru ho me pesika ko radio station ebi so onyame fa wo nuru ho. They said the Bobby break Uganda. Ubia Baby go social media. Wabe kula what so you come and say. You can stand outside and preach the gospel. But they will come. Uba kone ni answer. And that's one no. The entire occupy with social media and say. E kuma ye nya obi ye yente brofo yi. Ye nya obi ye be come say e de akere no. Until the only way we will do it. Ye nuanom Ghana for beti and then say we have to sit on social media and preach. What a Ghana? Nipa chado ho hia. Amanfo to nkofo botom. Edwom ho ayeka. Station ho. Nipa ya ho ma amanfo cross alive. Nka opportunity aba. Wa bre unyame fa wo bi missionaries. Minimbo ni bi unyame afa no boy missionaries. Wonam India. Wa kwa onkotre TV so. Wa kwa onkotre radio so. Wo gina bonten. Yesu do. Monsakra magye. Osoro hindi na be. Nedwuma no no. Unia Ghana di. When you quotation them yensa or petini so and now radio so and that's it will be a pendam. 1 2 months was sika. Mammy no talk about now. Nkama ya be billboard kakraka ninke sigana. Baby I'm a Fabian answer me person me pija me human nipa hume. Me nam TV so. But when you know young kakra no de na de e bi ekwan hu enu nyame betuma fa me so age nipa enti wanya ne kapra ne sempo bia nko de beto aduane adie na nko begina bonten e be preach me say Ghana utimi bube obi atiase timi kasa wonyame na be chi nipa de ba wo nso wo munya opportunity so begina bonten ono so duru ho ano de ade asi wo o preach 15 minutes me papa be say o so preach 15 minutes no age correction 3 hours. What do you want? This when you who say what when you tell won page wo da because wo be divert wo be yira complete. So what you say wo be yira complete. I wonder. Yeah, Pentam. We are chasing this world, but we don't see it. A diffuya mo baby, I don't need differ to fuya. A big kum nipa, uba come differ. Nasa from nipa say, or maybe a TV station, or maybe a radio station. And he found out with your sticker, and the TV station, any radio, just open go for. What's it do now? We don't love the world, all the things that is in it. How much money? And you know, shall see this say, who bet double coin? Who bet to be car among Quajaka when you want to be back below? Who be up and winner? Men are not so baby, or so 50 preco boss here, Mojaba. Who be a person who paid a new. But say when you want Pijama who Unyamina, ubu hono kwa wa yo say, shall be a say, remain there. Why you say, just remain ubi a sick. But saving your gun and even brand once you should be a say, or person also pay that to send in Nipano, but you were masters and sat here. You would eat ya, you would take a crack, you would dear wapa, and your pet. Sanity you. Nsati enyepe ntiti wo se sofu panina yesei na nso pese okoye bi no. I wonder wo be pepere ho akwakoyira obi TV station te o se me so me bi me sister bi me audio nansen me ti ya no ma one time na ase onyame se bi ho na ya sorry ene ja me si yo mate na me ye di metimi anche
na lockdown yi ba make ni aba ko kan se turu bia de wo beto de ani edikura ho ade me wa ha no asasa ni message me pese me sa call radio so no so imagine me 8 million sister ade na esa first nyame na odi kan kasa first no wo se bia asore no nti nyame nti wa hu se wodi corona yi ba ama niema ba be yese na wo bie ya na we be go wo mu nti wo se wo sakotena ready wa bra ni peja ho hia wo gana obie pentam ti me sha me ti mu se Mrs. Taidabi ope wo so ko show bia se no hia bibi wo gie ne de wonya but to bia wo so hia de koto bia se no nkyere wo niema bi mfiti preko pe wo hia obepem. They don't listen. Akwebeso and every month no we benya 8 million no wa pray to be and you be declare na ho ya de ama. Say na we ma message. Everybody wants to just run. Why? Mbembenso you do no so be di wiase we echi ombemo aya. Cause a chichi adoso. Obu ho no ma won hu se wo nipa bebre no ofi se wo kora nyame mfram. Nsubu ha wo be kono obi. Ebi kora 5 people. Nsubu nyame kana. Tena wo se wo nyame adom aboawa. You don't need anything else. Nti ne wo be hu boy si, we se me bia sorry, bubuja boy si bebre obia, me bia sorry wo be hu boy bia no gina ho, wo se me bia we, me sorry ye say, obia tete ne nkura bata, Ghana suban no. Obi kura koye adwuma. Adwuma no. Adwuma ne say no ye onya bi. Wo be hu se nipa ba ko, no so akofa the same thing. We so akofa the same na ye bubuja na de na say. Sana tio. Obia nkura bata. Bia de ka so show bia se no wonyame wonyame pesa okasa o pai ketreman o didato mfimfi o kasa bowre nipa na sakra o ti ase wo pewa o ma adia weapon a wo betumi e de di sa adwuma no wo woni sa ne doesn't mean say e wo se wo ko te wo ho ko te wa sore koma ho abodini ko tena ba bi ko hihye nkofo nkom se nsu nipa som ye won hene se wo be preach clergy no obi ni sika ma no dey pa ti fa ho to awrade so me say my papa could see what the way I love that man and I watch what he does me should say say papa we be wa ye adwuma yi akofiri this last minute di ko ye di commence à faire na papa afi mi wie woni ndie me se awrade me da wase se wo ma wo bai kwan se wo ne menkasa because people like that Holy Spirit will prompt the person o man kwan ma woni ne nkasa se wo nyina ya obeye te say eye bibia bokoyo wo kasa 5 minutes ya pon because when you are talking you have to be wise. Udi tura asembeto na mehwe papa ni gina bre nese de wosi last Friday mesre ya hello mama na to ya ni nka o ye se ya fre ye ni obi an ni nkomo the way this man humble himself wani ne kwara back so ne yire we hello na waitechire you won't talk without the husband or the no. Ni just wonifie o mama back pass sesia se no betete ba ko sere wa o kan ya se no one so take it. Look at the way this man is very humble. Me person young preachers no boys and the girls mun shi bibi wo me papa ko se wo. Look at the way the man is very humble. Nso adwuma kekreka ya papa di ani mu nyina wonye akete o. He doesn't take pay. When you check in feel obi a as matter of fact kakra man for the better no o sa di wura money nso boy see breka dem obi a pese obi ni bre masa e tedi hu ade na ni sa na enye easy sa o
e matete mu kura e ma wo ba no o pese onye independent onye 20 21 22 osi o wanyini se wo be bre ne ho ase ahye na wo fo ase ne yebo ne kakra de gine yie no everybody wants to be their own boss. Everybody wants to be their own boss. One be a story, do you be at Nano? So when you're not saying you won't need that's no. Last Mr. Me could have done for me. Or could be a store, Eton, cast no pass. And as an news and the waffles and the Natanano. Or be my better, dear no ha. No, Festicano. No, a cotton, raggedy ones, the angel papa. Every magazine what they are being replaced. Nti what you mean na no 1 month was here ndo he. Nso say na de obi beto bia no afasika no akoto less expensive. No de aba be si ho no na esi ho na esi ndo ade no. Ni nyina ne say wono no dey prepare yourself. Awo baby, na wo be yinchira. No way. Everybody wants to be their own boss. Why? Ye de ba wari mu sa oba person ye no own boss on person oba bre no ho ase ni kuna se ye de ba e matiti mu sa oba nyini duru ba bi office wanyini nti ni kwaso wo hye wase nti wo futu wo mfa nye hwe wo pepere wo ho sa masa wo bebra tene chire ni hia de na nye obi a ne kuta ketere ma ye de kasa tire ni papa ne bo wura na ko mu da. Get this. Ntia ni prepare ya pa. Uwa ya my God mu e doso. So wo hu se ni nia ne koso. Opeso no so yes abi. Nti kwen bia obefa so bia. E sabre me no kase. Obi oni ni nia no ba kwa ba bruchire. Ba ko no te gano ne se. Opese ni nia no be free abruchire be ba no so ade ne ho. E kwa be so no obefa ade ne ho. Ade so ko join sisterhood, brotherhood. Niema ni sika. No de sisi ada woni se wo to ne kra ma bonsam ni nyina ne se wo anyene no ho ni nyina no wa bruche ne beba be si fia gi ni mo. Listen. Nti wonam kwa se we say so sa no we jimi no ho no okoshe. You see what is going on? Nti aye de mai. Misremi niam. Christo sumu competition nim. Baby uradu be sino o de di. Nkakra some media Bible ya mama tiase. E wo 1 Samuel chapter 2 verse 7 to 8 no. So onyame won ne mo nipa so no obre onipa se no ama onipa so o mo bi di ye no bo bi di hia dia say nyame no bre ho se hye na se na ebre bi be ba te se de mama ne ka o se ye nyankopon eya wode ye kosie ansa na wo yiye no wode ye be kire se adi doso wode ye kosie se anu doso wode ye kosie no wo su wo yi wa be kire nye kom o mane han ne hyire ntos ne so ye bu wo be hie obi a o se me yesofo me bi mo sorry me branch nie abrochefo o ko kan abrochefo na abrochefo mo to say aya mo nye obi a pese wono so ye me o I wonder di nyina ne se panina o ho no bia o no di sika ne bi nya bi ni ti o se yeso fa kwan bi so once ye hu na de ye timi hye nkomma ne bam no e was by scientist how scientist nan kama me no to ametie ne matwie sika en ma fragrant of wa ha munye be board o aha mo fa me pita no to so kakraka which is commit metria na mo fa bi sinkran mo fa bi si kumase mo fa bi si takorade mo fa bi nkosi buase mo fa bi nkotamale na mo nchro every one you can listen to Mami Anochowa this way a very powerful woman of God, the prophetess in our time. This near children guasia. Na me number shaho. If you have any problem, call me. Na me nimu daso. Nima into na mu woman na jubian. So wo ba no fi wo mani hwe wa. Nese nkoyia masa wo bebre o.
nti ya ta ni nyansa nante na ya wo nyansa eni nyansa nante tutu na mo si nyansa de mu shiade. Learn how to humble yourself under someone. So what you say? Learn how to humble yourself under someone. And yes, I will be fit to preoccupy pose. And no number boy see me bridge sikadru. Omonam. Adaya. Or who's second in Japan? Yesterday the man is loaded. Or wakasa kesi. At the end of the money laundry. Te se de boy o jane no ma fe de wadani Ibrawan no say Ibrawan me de nye Kennedy kwa kamni no saka sa wuchi nyina nsoso nsam wo ho everybody opia pese opega papa used to come so when you 60 years he just celebrate his 60 years birthday nti at the age of 25 now pese wo yes papa no. What are you talking about? What are you talking about? Young boy, I was so with Dimika, who's in a mere flower, who percent, rather, who percent we to say, it's so for Duncan Williams, and he so for Jenna Salenum, and he so for Mensa Otabellum, and he have a Paco Seal when who's only woman. Do you know where they came from? What the movie to do? And the coin to do a woman child baby woman. I'm asking you a question. And if you don't compose it, no one she when you maybe I'm a bit. Learn how to humble yourself under someone. Yes, I will be to me, will be to my Pomrica, Assemble. Everybody. Tidina can't be no intro. Obedi intro. Me care ni so na nya ne dia. Me fie ni so na nya ne dia. So what you say? Me company ni so na nya ne dia. Eno na man to fo e bebre se o mudi nya menwuma dan sikasem. Sika ne ba na se ama they call themselves celebrities. They do the same thing that the worldly people do. So what you say? Instead of bragging about nkwaje nipa na nya no bragging about sika. If you are seeing the birthday I talk about channel or no so fiti ya meso nti wo beti Kristo mo si e de me di nyame nhira me. Ti ye ni bre nti ye maba wo bi ton wo ho ma mema bi a eni kwase ye ton ye ho ma wo. Ye gya ye ho ma nkofo bi a eni kwase ye gya ye ho ma wo. Be a person who fruit so. Everybody, nti nyame wanya den. When na bra no ho ase, no nyame afa na dina ye bibi hwan. Enhwe wi ase wate. Osi wi ase na kono etwam. Wi ase na kono etwam. Na di oje di onyankopon pe no, obetena hoda. Osi kuno nachi Bi Bible no call Revelation chapter 12 verse 15. E kuronachi ehifo ne ho. E kuronachi ene jem. Revelation chapter 12 verse 15. What's say? Revelation chapter 12 verse 15. What's say? Bi Bible no. What's nenso ogu meba. Oh no, 22. 22 verse 12. Thank you. Revelation 22 verse 12. Your Bible, Nicole. Revelation 22 verse number 12. Be your Bible, Nicole. Also here. Mary Bantam. Namikura Makachia. Midi bre obiara. Sadie ni nyuma etie. Mini alpha any omega. Any omega. Okendifo ni ochidifo. Mfiti asie ni any ewiye no. Enshira ni wana no way. Call 21 verse 8. Eba. Call 21 verse 8.
Osina ehufo ni wona wonyi nie achi osede oh mama kenka English oh ne de na ya no mate aboya 21 verse 8 Revelation 21 verse 8 your Bible ne ko oya dey meka Can you choose what I do? Can you choose a bed? Osina ehufo ni wana wanyinie ni echiwadefo ni ewudifo ni enwamamofo ni edutufo ni abosonsomfo ni atorofo nyina benya won chafa wo tade a eja ni sofe ederi emu no ene o prenu no sakrus we nyina benya wo chafa nti sanse mama boboso yi sa wo ye sa wo benya wo chafa wo jatade nim wo chi sakrus we nyina kru na chi no mmeka so what you say kru na chi e ho no mo beka 22:12 so mama ko osege merebantam na mikura makatua semede rebema obiara sede ne nyuma etie mene alpha ne omega okandifo ne ochidifo mfitiase ne awieye no enhira ne wona wahoro won tade na wanya kwan akọ enkwadua no ho na wanfa epono ano ankokro nu na kro no achi tie 15 osena kro no achi awudifo kro no achi ne enkraman ne adutufo ne adwamamofo ne awudifo ne sabrofo ne wona wo pe atro ne wodi nyina ewo kro no achi ni wo kro no achi ni jem Kuronechi sa usu bedi wiase echi a nsima mabobo so nyina wo beka hu bi nsaburo wo bewum edwamamo wo bewum eduto wo bewum ewudie wo bewum agosonsom wo bewum osi kuronechi na nkraman merema wona merema da nyina kuronechi nti sa wo ye sade no agisika kuronechi na wo beka nti jane anye sa se de wo pentamanya ho no wo be ye trofo atrofo susu kuro na tibi di wo ne ye obeka wo be shem komtro e di ajinkofo sika afi be peja wadu baby sika so minipa sika minipa sika o minipa nti be wise obechichon say e de say o wianam obemo aye mobo nti be wise me kasa chire nitifo bible so nitifo hu bone e beba na ode ne ho ahinta ba ntete kwafo be fama nya so twen atete kwansema me kan wontie oye no so ni minyansa nti wo be kwati wonyame asem na wakohye me tufo enye sika o ene ahunyade ene fie ni adan companies ene ye edisai yedio no nti wosofo mame so wonyame atro wudi won kwa nwoma no mu a mesra onyinyini bibia ha ho enka akiri abrabo no wonka akiri se mpapadam na woda ne so wonyame akutiri wudi won kwa nwoma no mu masa woda na jo a light bi tro free soro ebe show e wo kioso no if you don't know obi da manshi mu eyesum kabi emu no hye wo be wu prenu woni ne ntam difference wom ni nyina ne say ya show nchene ntinya dia wo be pro enti so wo be fresh tilapia no nam ho a
mwani mre no ne yene mumie no mo hyefo mo a wo mproda ono de 3 days wo be kɔ ne nsama abam. Be very wise. Who be a who nkonji a wenya ho enye sika ne cars ni companies ni ahonyade. No. Be very wise. And nothing so na me kora me moyi na me worry da masa. Be bia ni wo Bible no a wo se obi anwo a wonya nkwa New Jerusalem wonko. Tiso wakase obi ntena de say bonini ntena ne fia me papa na kire mu. Bonini ntena ne fia obi a wote Kristo mu no wontumi nchia kra ma Yesu Kristo. Wona ye bonini obi afa no so enti nyame asem nya nkwa ma ne kra. Sa ni pa no wo ye bonini wo hye wa no POP. Wo si nyame asem kra wonka bi kire obi. Ena nye nyina nye bebodwa. Obi wadwumam na wo sa wo kwa wo ka nyame asem kire obi wadwumam. Obi wo neighbor na wo sa wo ka nyame asem kire. Obi wadanfo ufiefo na wo so kanya mi asem kire wo ntinye boni se obi a wonchim wo ye ene mo hwe de nkola yi kire awofo ma ho asem wo so defo no ene mo hwe ebinu ko ya go menta so ati afi ti be bi nyame de wagina bia se wonya nko don't cry, don't worry yourself. Kofu bi kwa jaho ya shawo nchene usumbu wa awurade anim misre awurade se wo mie wani no wo ma wo de waye wo nka wo nsum bi mu da ka obi de ni fie ne kas brage a nka wo mfa ne nyeboge na ade na yeso ti mi hie obi no emi was mi mfa ho masa mi mfa ho obi a mani bre no ayi obi a wanya nkwa nti bra ho asenye sa mirika na wotum ede wo bekọ kuwura babi ebe mo ye tofo no kwaka kuro nachi ebe mo ye jamamofo ebe mo ye wudini ebe mo chechew bema. Be wise. Mr. Wurade say ohu ye mo bompempen so ye duru no we are living in a dangerous time. Jane to Jesus Christ na kakakra bi no soro bom na asase agiso. Time is near. Danger is ahead of us. Nti hweyi. Mr. Wurade say nsema wona mimu ade aba no nto wakoma so. Ne hu baby awugina. Nke fi ne kureko wani mmiri obi da. Ko obi de da ne kam e show. Ai na mikunu ma me we me birthday na mikunu bobre ni atoro. Sakana no de ma wo birthday no cho akuya me dowa. Eno anu no. Asumdie wo fia eye. Get this. Bebre yatro. Unya ka dem na koshia ntimfa so be ne ba so. Na mtie na makofro me ka me spray hu. Na mde balloons abobo mo me he o. Sa me wi ase. Me kura de say ya media. Obi di o no koje wo dealership for. No dia be show off say wi ase he. Nti wo na wakoma ebo kim. Na yo sabra bo no waka chiri. Sa. Enti sada. Azafo ne dos. In fact, wo mo wo kura na wo mfa nchire. They hide it. Because the fee kranye. Obeyi no ho kire sa asemaba. Sa cruise no money ate. They hide it. And to be wise. Jesus Christ made us say. Already me showing him nyame okese so odi nkonim. Me da was say sa wona modom so. Na obefa me mu akakasa etese a kire. Already boy nyina ni ntimi ni asemi so pepepe se de open. Don boy ne bie ni hu bebia no kora kwan ne da. Boy ni ntimi mfa kwan ketwa no so kopim so bepi woni munyam mu. Ma ye yekudru honhom na don boy ma ye nsan ye chi wo kwan e ma ye mfole ye mobo ne kan ho. Onkonkro me da wase so obefa me mu adansa makese eti se ye di a kire ye. Eni munyam ne ye yi enkan ye ne Rabbi Yesu Kristo edin. Amen. Die me wani odofo die o waso no ntie die honhom no kasa kire saf onyame oboa die wasra no Psalm 20 verse 6
omoa de waboa no oboa de wasra no Kristo nhyira ebe bɔ ne mu kakra